Halo good people, jumpa lagi dengan saya di channel Andrew Arfandri. Harapan saya tetap semangat hidup sehat dengan herbal. Kali ini saya akan berbagi informasi tentang khasiat blimbing wuluh. Blimbing wuluh atau juga disebut blimbing asam sering digunakan sebagai bumbu masakan dan campuran ramuan jamu. Di balik rasanya yang asam, ternyata memang blimbing wuluh ini mempunyai manfaat yang jarang diketahui banyak orang. Hal ini dikarenakan kandungan nutrisi dan mineralnya seperti yang tertera pada tabel. Supaya good people tidak ketinggalan dalam mendapatkan informasi penting dari channel ini, jangan lupa untuk tekan subscribe, like, dan share. Oke, kembali kepada pokok pembahasan tentang khasiat blimbing wuluh. Yang pertama, blimbing wuluh ini berkhasiat untuk mencegah anemia. Zat besi sangat bermanfaat untuk mencegah anemia. Kekurangan zat besi dikaitkan dapat mengembangkan gejala anemia. Dan blimbing wuluh mengandung zat besi yang dapat membantu meningkatkan produksi hemoglobin dalam aliran darah yang mengikat oksigen dan nutrisi lain dalam darah dan membawanya ke setiap bagian tubuh. Mengkonsumsi blimbing wuluh membantu mencegah gejala anemia seperti kelelahan, sesak napas, detak jantung tidak teratur, sakit kepala, dan pusing. Yang kedua, meningkatkan kekebalan tubuh. Blimbing wuluh sangat tinggi vitamin C-nya dan baik untuk kekebalan tubuh. Vitamin C melindungi dari berbagai jenis infeksi virus dan bakteri serta membantu mencegah resiko degenerasi makula katarak. Buah blimbing wuluh juga merupakan antioksidan kuat melawan radikal bebas dan melindungi sel tubuh dari kerusakan oksidatif penyebab penyakit kronis. Vitamin C pada blimbing wuluh sangat bermanfaat untuk mencegah penyakit umum seperti flu, demam, batuk, pilek, dan penyakit infeksi lainnya. Yang ketiga, menyembuhkan batuk. Sudah sejak lama blimbing wuluh digunakan sebagai minuman pereda batuk. Sifat anti-inflamasinya mampu meredakan batuk yang disebabkan virus atau kekebalan tubuh yang lemah. Konsumsi blimbing wuluh juga terbukti melegakan pernapasan dan tenggorokan. Caranya, seduh 3-4 blimbing wuluh dengan air panas, kemudian minum selagi hangat secara rutin untuk meredakan batuk. Yang keempat, untuk mendukung kesehatan kulit. Kandungan sifat anti-inflamasi, antibakteri, dan antioksidan pada blimbing wuluh sangat baik untuk kesehatan kulit. Sifat anti-inflamasinya membantu mengurangi peradangan kulit dan sifat antibakterinya membantu menyembuhkan infeksi yang disebabkan oleh bakteri seperti jerawat. Selain itu, antioksidannya membantu mengurangi kerusakan oksidatif sel-sel kulit yang disebabkan oleh radikal bebas. Vitamin C pada blimbing wuluh juga ampuh mengecilkan pori-pori wajah. Mengonsumsi dan mengaplikasikan blimbing wuluh pada kulit dapat mengurangi risiko berbagai jenis penyakit terkait kulit seperti bintik-bintik hitam, keriput, jerawat, tanda-tanda penuaan. Demikian informasi tentang khasiat blimbing wuluh. Terima kasih sudah menyaksikan video ini dan nantikan informasi penting yang lain di channel ini. Jangan lupa untuk mimpi hidup sehat alami bersama channel Andrew Arfandri.